Daithor sabbit pen daithor police atum chelangsi kang hua thengpi kinabdul. Chinthong arara tumaphan agricultural site campaign break chamahor mukiron pon. Sar uchaing hi arong atowar mitha atangka pen tuwar kachisalam. Kardom pini karbiang long life adap Abirta long pen nilisa major bon killing pi. Nonarjuik tha Abirtang tom pen. Dolamara Northern Range ke parlo daithor sabbir sai phula pen daithor police atum chelang rapet pen kiri ka khuru ko sai ke deng bomahut daihuri ke kangadong la pen thijok langsu palong thoma dimalong ke ongdum kang hua thengpi kineblong. Thengpi kang hua tum ki krung dirdara jok penang ana thengpi roding husi ke ponjia phan ka chisik boma porahut joy pen birta long sin Dolamara Northern Range ke parlo daithor sabbir sai phu pen daithor police atum chelang rapet kedam tang phaikuni ni phai por ni pen ka khuru ko sai deng pon. Lapusona porahut palong thoma dimalong pen ke ongdum ke plak tang kang hua thengpi neblong lo. Daithor beat officer Lawrence Phangcho pen Daithor police station OC Bidyut Bikas Buruatum chapon linsi bangso ka khuru kasai kedeng ponahut daihuri ke kangadong la pen thijok langso la palong thoma dimalong pen si lahaya kang hua thengpi neblong lo. Bonta kang hu veka tuma phana bangke nepdum long le betlo. Palong thoma dim pen kene ponlong thengpi lake puma hokon la pen thongrong henlo. Anparta bangso thengpi hithianam lak ke thom sosi longji pusi halapu beat officer Lawrence Phangcho pachinipo. Joint patrolling ke dam bensi tar mane niti no sources pe na hai ito sources tank ben bang nang than men se joint patrolling dam lo range headquarters staff and ben dak nil dum Daithor forest staff and ben thana police atum ben joint patrolling dam lo ke dam chengar ni ke date 5 ani dam lo date 5 ani ke kangadong na si ke dam lo ke pray mane 26 piece. So when that next ke date 6 along nil to mako dam to lo joint patrolling Dehuri Singnara rong pe nil to pray mane 36 piece bakwan long lo la pended one lo thing pi hida nil tum logelok next day sis lab lo fingering guri lo sis guri lo athakanda chijonai lo nil tum mane DFO sarpanta ACF sarpanta jonai lo so mane date 7 long magda thiok lang so long nil tum dam lo som dak taxi joint patrolling kana stop tum ben stop tum ben la dak ta gari hum thom diai pe nil tum mako thing pi dam lo tada ka bang ke price 60 plus dui accuracy nil tum mo na than bo hela bangke so when the date it earning sa som tak tak nil tum informer nang thana teng ben sin tum joint patrolling dam lo Dehuri kudam Singnara rong lo adakta pray 100 plus I think pi mane fanta nil tum ek dam long lo nil tum ke dam ben ma sis dam lo sis that ben ma sin tum truckri ma sin tum teng pi bangke dak one de lo one that ben ma sin non bangke I think pi bangke fingering kuri bom lo sis bom lo a piece bangke 100 plus ta menon da mane count kuri bom la I think pi ke do bangke la hai ke non mat ke di class ide ne emsal an pen ingori poma sam kothal la hai chot I think pi bangke aso teng ban langdam bote market value ke mane lak thom bak dui think pi bangke di class de News Desk report Karbiang Long Live. Chinthong constituency lokedo polling station in koira ke thom arara tumaphan em Pradip Rongpi agricultural sai campaign kapalia hormu sai chuti ke arara tumaphan akirap ke pajera sai ke dengpon kedam tang phaikuni ni phai sir kebarni Chinthong constituency BJP Kisan Morcha tumpen kapatir pipon polling station in koira ke thomar lokedo sai ka chuti ke arara tumaphan agricultural sai campaign akirap ke palia hormu akirap ki pipon pangcheng ponsi puthot phaikuni ni phai kep arni sitame break chama polling station arlo kedo sai ka chuti ke arara tumaphan hormu ke ron padupon Chinthong BJP Kisan Morcha tumpen labang so sai ke dengpon ahut Chinthong constituency MEC em Pradip Rongpita mailong chetong donsi kidu kelak det sai ke chuti ke arara tumaphan phuru ethe ku no pa han ki uba kor la pen hanja amu he hui ron donsi mesen pen sai ka titi ponchia phan than paredu Lapusona poro hu Chinthong constituency VDC Maipu Khorsing Senar pen chenglok penangani em Pradip Rongpia phan aning ka che therara tumta chetong donti Chinthong pen hemari rongphar Karbiang Long Live.
West Karbi Anglong District Amring constituency ke parlo sar uchaing hi rong raratum tangka chirung choreksi kedam kewang ke joy kejia phanpura kilometer truck so sejak towar ka cheselama sai kideng Karbi Anglong Autonomous Council kachari artaning kan truck si kepling dera phita West Karbi Anglong ka parlo sar ucha hawar pinierni anta ke mesen la pen ki iksiba towar chileng dun longwang biderlo Apong tina sorkar chari setame bangso hawara phan RD ki pipon pe mate poriborton porje ke thekdun long le dera jok sai jok je rongara thur pak pen nempo arpek hanso hen bonghom soksang ka chjor pen ka chibirti tang ka chirum choreksi JCB pen towar ki hut ka cheslama sai ding ponlo alang litum ning dukla pen kaning rielam the ka chepaklang atengke lang hempi hamrana hithile dunji seta am ieroi chaklo dondona ve Hapu jiri kendeng hithile dunji sita amrenga roi chaklok dontona ve labang sorong ke isi lang lomalong si duko atoka no puamat nanglang abang tawe keso kun eta kaching horponang duwai daru biji selain theklong le lapen chini le keso gache pona hu toware bank ki thike jang lapusona kisungta chitong nanglo lasi baitha langso MLA Rupsing Teron lapen team Karbiang long kachari tuliram rong hangaphan nangra vek thapusi kachuni ripadupon hawar ma saru cara ratum Kidu kisung pen, kacicak selet, lapen, kisung kiboy kacicak selet ajok, ngetum helonimpu, lapen, luthi, hamso cuyor cot pen sini ngetum, umpaweng tu saruca rongolong, alilong ali kapili ya pan ngetum cirung cirek pen si, pini, ngetum jipsibi cipono, lapen ngetum kamklem rapet akorti, atuman setami non pu. Labang soyip sibi kitpon atau warkit han kado we ni tu makorti cetong pen lo lasi lason hak ni tu rong rup along kacirung cirek pen kacibor I la pen ni tu yakong orang kacira pason hak non kedoy BIP sorkar mane alang tu tuli ramsar la pen MLA sar alang tu setami ni tu mhan nangkang hon kajin so yong sido pulang te Ngetum sarucia APS along labang so alia kit kedung kapili pan tangka sikai sihini stamina ngetum nang cerap dun prong te kurang tu la sondak hak tim Karbiang long ngetum sarucia APS along pan nang heglong le data haibon ta sinir to mangkat hipi gamat halo la sinon pin ngetum labang so tuar nang hurlo ta so tuar nang hut pen sarucia APS along alang tum tim Karbiang long abang kodum arnisier ni nang tum nang lang pen nang rap thekvek nai kusi tuning rilo Hamren pen Daniel hi Karbiang long live Socheng constituency ang kangalong kedo self help group atuma phan kangthur ponjia phan po kemang pen kedam tang phaikuni ni phai kebarni veterinary pen agriculture sai kamatum akera pen break cham kapang reng la pen katikia hormu kerona sai kede Kedam tang phaikuni ni phai kebarni Socheng village development committee sa hemalong kapang reng avo anparta puru ya thei kerona sai deng pon MLA Rupsing Teron alangli arniwang dokok sangkok ke pinpen lakhaing koi bothat langso LC ke parlo jasemet lakhapli Socheng constituency ang kangara tumaphan Hamren Goft poultry farm pen John Pharo ke thomsu se kapang reng avo self help group si pen John Pli la pen ajhara tumaphan John Pho ake joy pen keron padupon Lason si Hamren District Agriculture sa hempen setame ke apuru yathe self help group tina tumaphan bostai si pen pajirdun pen kalana la pen karchenangji arona tanga puthak than paripon MLA Rupsing Teron aluhisar poman pen kachetong dunamailong Karbiang long Autonomous Council Border Development Board Maipu Richardson Hanse Fishery Development Board Maipu Joycing Crow Maipu Barim Krishna Prasad Sharma Socheng VDC Maipu Roman Pator Ward Commissioner Punima Hansepi West Karbiang long BJY Maipu Pritom Rongpia Tumta Chitongdu Halapu Hamren Goft Poultry Farmer Hinpen Manager Mringanka Borua Assistant Manager Hari Terona Tumta Chitondunsi Halapu Hamren Goft Poultry Farmer Hinpen Manager Mringanka Borua Assistant Manager Hari Terona Tumta Chitongdunsi Mesen pen self help group atumaphan ke than ki mo maseke kipi pen chenglok kiron ke baga sayamu insamjin pen pachun pomlo Ke la government scheme angan ta kiron to piling de tota ini tumda Socheng consensus perman tumda kiron pon patolo na ka dobe saya group hongket
an pensi bu ta rom mo jon se gu pen rom po rom mo pa do apa agriculture pen pura theke ti ki banta bostai si len po kap itu macam ni do kon ani kan wang tong ron pon an kan wang ta pon do la pen pring ta rolo ku huning ta song si sokap tum nang pe arni lo pon ti tu ron pon tu pon John kan nang le long John Flick deh kopi sah grup main pen lah महिला सह ग्रुप रंग कर माला है दे मारी देंग pen nang le so deng nang noni likumlah hai ho MLA sa nali ding arong uluma Hamren pen Danieling hi Karbiang Long Live. APHLC Mahamaya Constituency Committee tum kangdang amai paduponsi songa jakong anso se kapang tang ponje puthak lapen kewangji MSC ki legahut ke claim ke dam ponje puthak jingki jethan padupon Pini phai kuni ni phai kebarni APHLC Mahamaya Constituency Committee tum dong muka galong ke do ame thang sa himalong songa pharman ke claim ke dam ponje puthak jingki jethan amai padupon Mahamaya Constituency Committee amai phu Mongol Singh Teron pen kachari pon bangso amai long APHLC Habar Kehat Assembly Committee Kongchun bang Ruby Singh Ronghang Habar Kehat Legislative Assembly Yutaru Kongchun bang Rajiv Kramsa Mahamaya CC Dunmai phu Dhan Singh Ingti Chunbang Biren Terang atum pendang lok penangan APHLC songja po songja pietum ta chitong durinti Bangso amai long Mahamaya Constituency Committee anso se kapang tang ponjia phan boot committee long anta ar puche pherang thuproisi committee ka papleng limchia phuthak chingki chethan pon lapen kewang GMC ki lega hut kuson ke claim ke dam pensi songa jakong anso se ka chepang tang pen ka chepa haidun thekji ma pu phan chingki chethan ponsi APHLC Mahamaya Constituency Committee kangdang amai misen pen pachun pon Pini jitum number 4 Mahamaya Constituency APHLC Arohin pen joint extended meeting ke padupon nangko ko bangkela henlo non nangkeli ji MEC election aphan koson bensi APHLC asong pen ing tangkring pen kache song nun thekjima mate kache pati nun thekjima apente non nangkeli ji arni pen APHLC asong ha board committee along an pen stami ko son se sai mission pen ke claim ponji ma lai hu alam thi sin ni tum chethan pon lo ji MEC election phan ni tum ka che sik lan no sit cap ki che asu tum han ki pia bang ke ni tum ke koi dun de la po se BJP phan ke ni tum ke parem vek po ni li tum yong se parem lok te sit cap ke ni tum che san thu thorun po yong se hai la BJP hai der lo pote ni tum sik sidol ke da ke vir kok po la se ni tum ke mang ni tum target ke non MEC election bang ke ni tum bang ke APHLC pen BJP asong phan parem vek ko posen ni tum pinil la bang som mai long che la bang som mai long tame che parai pon iglo ka dong mukak pen samsing ti Karbiang Long Live Tangte pinya daba Abirta kela ponsi kang toniklo